Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bocah Truk. Hari ini saya akan main di padang bukit yaitu di situ yang lari dan katanya ada tanjakan ekstrim ya. Apakah benar? Langsung saja kita ke videonya. Ini gue menggunakan mapnya Lemak Channel itu berbiasa Kalimantan ya kan. FPV-nya menggunakan FPV-nya mode GoPro dengan menyamai dan mengikuti. Jadi langsung kita gas saja ke tikungan ekstrim. Kita akan mencoba tidak meski kita lanjut gas terus. Terus saja ini ya, kita mencari kebenaran. Kalau ada yang sudah tahu, ada yang belum tahu ya kan. Ini rutenya dari Padang ke Bukit Tinggi di map yang keduanya ya. Jadi ketiga ada mobil yang mesin panas tuh ya kan. Terus guys, terbalik guys, udah direct. Oke. Ya, gue masih agak patuk ya guys ya, tapi kalau rasanya kecil gitu kan. Oke, kita langsung ke sudah. Lalu terus pakai kuat begini. Itulah terus oke, terus ini terus gas terus. Terus terbaik ke situ dulu ya. Apa di tikungan ajarnya. Itu dia guys, tetap bersama guys tikungannya guys ya.
ketiga nih, yang ketiga. Aduh. Ini nggak kuat guys. Nggak kuat. Aduh. Nggak kuat cuy. Pelan-pelan. Nggak kuat truknya guys. Waduh. Oke, satu. Oke, selamat guys. Oke, satu. Pinggir sama jalan. Oke, terus. Terus. Oke guys, videonya sampai di sini saja. Kalau ada kata-kata perbaikan saya mohon maaf ya. Diakhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.